Un arall o fandiau'r Coleg Cerdd a Drama yw Chamberwind. Sefydlwyd y band chwithbrennau hwn nôl yn y flwyddyn 2000, ac ers 4 blynedd mae'r myfyrwyr wedi bod yn chwarae dan adain Meric Alexander. Mae llawer o ffennau yn y band fel bassoon, clarinet, saxophone, flute a oboe. Yeah. Dwi wedi chwarae llawer o ffennau fel Beethoven a Haydn, hynny yn glasuron. Mae'r band ni tipyn bach yn wahanol i beth chi'n disgrifio fel band glasurol, achos fe dyn ni pethau fel saxophone mewn sydd mae rhai pobl ddim yn meddwl bod yn offeryn glasurol, ond weithiau mae fe'n gweithio eitha da achos maen nhw'n newid rhannau o pethau fel horn ffrenig i saxophone, a mae fe'n gweithio yn dda iawn. Obviously Meric sort of works us all hard and it's good, it's what we want, and it's the sort of thing that we're being trained to do and play to the top of our game really, and it is going to be a lot of hard work. Mae'n rhoi cyfle i rai ifanc newydd i'r coleg chwarae efo rai hŷn, felly mae'n profiad gwych ar gyfer pawb. I think on the night Chamberwinds are definitely gonna do it. Dwi'n nervous ond dwi'n rili edrych ymlaen, yeah. Mae pawb yn nerfus yn y coleg a mae pawb yn mwynhau'r cystadleuaeth yn erbyn gilydd. Wel, mae'r adran chwibrenau'n mynd i ennill.